Eis-funu-na'in ida alegadamente baku kanek funsionáriu EDTL ida iha Baucau. Eis-FALINTIL Libertasaun Nasionál ida alegadamente baku kanek funsionáriu EDTL EP ida, hafoin desliga fiu eletrisidade ba barraka sira iha Basecamp Vila Nova iha segunda-feira semana ne'e. Vítima ofisiál tékniku EDTL Baucau, Justinho Barbosa Pereira, sente triste tanba kumpre orden hodi desliga eletrisidade no alega katak hetan agresaun fízika, maibé autoridade seguransa la halo intervensaun ruma. Hanesan vítima, ha'u sente triste tebes, tanba autór ba krime, ka ema ne'ebé mak halo agresaun fíziku hasoru ha'u, iha tan pesoál ka ajente seguransa nia oin, mas até à data seidauk halo kapturasaun, ka seidauk asegura autór ne'e rasik. Tanba ne'e, ha'u sente triste tebes. Konsidera krime, tanba hakanek ha'u-nia ulun, i rezulta raan suli habokon ha'u-nia isin tomak. Ha'u nu'udar vítima husu para prosesu justisa ne'e la'o ba oin. Hatán ba preokupasaun ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe António de Sá hateten, asaun ne'ebé halo husi eis-FALINTIL konsidera krime, tanba ne'e parte polísia rejistu ona no submete ba Ministériu Públiku. Nia mós ohin dehan katak nia koopera. Ne'ebé, saida mak akontese ne'e, prontu nia akontese ne'e hanesan buat ida por la só intensaun, ne'ebé dala ruma kala katuas, ho ninia stick ne'e, ne'ebé ai-toan kalor ne'e, mak dala ruma kala be, kala baku iha ninia ulun karik hanesan ne'ebé prontu. Tanba dala ruma ho kestaun sira hanesan ohin ne'e, ita tama maka ladún iha hanesan meius ida apropriadu ne'e, dala apropriadu entaun prontu hanesan. Maibé, asaun ne'e konsideradu ne'e krime nafatin, krime nafatin ne'ebé. Hodi kala mai keixa ne'e ita rejistu, i aprezenta ba Ministériu Públiku, mós orsida kontinua prosesu. Tuir observasaun jornalista, vendedór sira ne'ebé durante ne'e fa'an sasán iha merkadu Vila Antiga no Vila Nova Baucau, no sira ne'ebé okupa espasu públiku, ekipa konjunta muda hotu ona ba iha merkadu Foun Tuanau Baucau, maibé barraka balun iha merkadu Basecamp seidauk muda, tanba eis-FALINTIL Libertasaun Nasionál ida lakohi sai husi fatin refere. Feliciano Venâncio Belo, GMN.